Það er komið að úrslitum í söngvakeppninni 2014. Burtu með fordóma og annan eins ósóma. Rúpa á þig, ammar, ammar, ammar. Þáka til ég deg, vinja von, vinja fri, þáka til ég deg. Eftir eitt lag, kannski eitt enn, bara smá stund, sestu mér. Færir mér þrótta nýju von, allt sem ég á. Allt lögin og keppendur á rúf.is. Söngvakeppnin 2014, úrslit laugardag klukkan 19:45 á rúf og rúf HD.